Beth yw trosedd cysineb? Mae'r heddlu a'r Gwasanaeth Erlyn y Goron wedi cytuno diffiniad o trosedd cysineb. Mae'r heddlu'n cofnodi digwyddiadau trosedd cysineb yn seiliedig ar 5 grŵp gwarchodedig. Mae trosedd cysineb yn digwydd pan mae yna elyniaeth neu rhagfarn o'n seiliedig ar y pethau olynol. Anabledd, hil, crefydd, hunaniaeth drawsrhywiol, cyfeiriadau rhywiol, cenedligrwydd. Os ydych chi'n meddwl fod rhywbeth yn drosodd cysineb, dylech nodi ac adrodd beth sydd wedi digwydd i'r heddlu neu gymorth i ddioddefwyr mor fuan a sy'n phosib. Gall unrhyw un dod yn dioddef o drosodd cysineb. Esiampl o hwn gall fod rhywun wedi cael ei thargedu oherwydd anabledd, tuafryd rhywiol neu bobl yn canfod tuedd rhywiol. Gall trosedd cysineb dod mewn sawl ffordd. Camdrin geiriol, aflonyddu, bwlio neu fwgwth gen plant, oedolion, cymdogion neu bobl dieithr. Ymosod â chamdrin gorfforol yn gynnwys curo, pwnio, gwthio neu boeri. Bygythiad trais, galwadau ffug, galwadau neu text ymysodol neu e-bost gysineb. Camdrin ar-lein ar bethau fel Facebook neu Twitter. Ymddangos neu gyhoeddi hysbysyblau neu ddogfennau gwahaniaethol. Newidio neu dorri bethau o gwmpas eich cartref, neu car neu anifeiliaid, graffiti, llosgi bwriadol, taflu sbwriel i mewn i'ch ardd, cweinio malicious dros bethau fel parcio car am ry hir, arogl neu sŵn. Pan mae digwyddiad casineb yn dod yn drosedd yn erbyn y gyfraith, maent yn cael ei alw yn drosodd gysineb. Gall unrhyw drosedd sy'n cael ei wneud gyda gelyniaeth neu rhagfarn ar anabledd, hil, crefydd, hunaniaeth drawsrhywiol, cyfeiriadau rhywiol neu genedligrwydd rhywun yn gallu fod yn drosodd cysineb. Yn y llys, gall y beirniad rhoi deddfryd fwy dwys i droseddwyr mewn achosion troseddau cysineb yn ôl y deddf cyfiawnder troseddol 2003. Nid yw digwyddiadau yn seiliedig ar nodwyddau personol fel oed, bod yn rhan o is-ddiwylliant gwahanol yn cael ei ystyrio fel trosedd cysineb yng ngolwg y gyfraith, ond gallwch ddal gofnodi'r achosion hyn. Ni fydd yr achosion hyn yn cael ei beirniadu fel trosedd cysineb gan yr heddlu nag y Gwasanaeth Erlyn y Goron. Esiamplau y drosodd cysineb yw achosi aflonyddwch, braw neu drallod, aflonyddu, anfon llythyrau cas, ymysodiad, difrod troseddol, dwyn, twyll, ymysodiad rhywiol a llofruddiaeth. Be allwch chi ei wneud am ddigwyddiad neu achos o gasineb? Fedrwch chi roi adroddiad i'r heddlu. Gallwch hefyd rhoi adroddiad i'r heddlu os nad oedd y trosedd casineb wedi cael ei anelu atoch chi eich hun. Fel esiampl, gallwch fod yn cymydog, ffrind, teulu, gweithiwr cynnal neu rywun dieithr. Pan yr ydych yn adrodd y digwyddiad neu'r droses, ddylech ddweud pam yr ydych yn meddwl bod y ddigwyddiad yn drosedd casineb. Mae hwn yn bwysig fel bod yr heddlu yn gallu ei nodi fel digwyddiad neu'n drosedd casineb. Mae'n bwysig nodi fod rhai troseddau casineb yn dechrau fel digwyddiadau bychan, ond yn gallu gweithygu a ddod yn fwy aml dros dro. Oherwydd hyn, mae'n bwysig i ymateb yn gynnar pan welwch chi gasineb. Trwy nodi'r digwyddiad neu'r drosodd casineb, dach chi'n helpu'r heddlu adeiladu llun o beth sy'n digwydd. Mae syniad i gadw nodiadau eich hun yn helpu pan dach chi'n cysylltu â'r heddlu. Sut i nodi troseddau casineb? Os ydych chi yn ddioddefwr neu'n dyst i drosedd casineb mewn argyfwng ddylech alw 999. Os nid yw'n argyfwng 111, fedrwch adrodd y trosedd i'r heddlu. Os ydych chi angen cefnogaeth fel dioddefwr neu dyst i'r gasineb, fedrwch alw llinell cymorth ar dim 3 dim dim 3 dim 3.
1982. Hefyd, fedrwch alw y tîm ar Race Council Cymru, Cyngor Hil Cymru ar 03 30 229 1995. Diolch.